Suangtuana Khêl, Episode 8. Thingpi a hung piak zaw zaw chu Jessica tawh keu tigel a hung nusia. Ama pawt kit ziang a, a gûk ah ka lungthim ah chu a kichut ding khâk thithalo ah ka lau ahi. A ziak chu i ngai pen i kiang ah hung chu kiduam ve sam hi'n a. Awle, thunthu i lut tak tak mau in like kha a la mêk inla, la nop ahileh subscribe kha le a la mêk in. Subscribe la mêk ahi chun notification bell kha le a la mêk bawk in, thunthu nop tak tak la ngai zing theina dingin. Ka in neinu a pawtdaw phat ah chu Jessica'n ka kiang ah, Um in, a ti leh, Nang note copy theina di maw? a hung tia. Ken le, Helo maw, copy theina veng ka ti, Pathian jal ah khut lam buai lawm lawm le hilo chu, ka ti leh, Jessica'n, Ahiloleh ken le hung zik piak thei di ka kaw, tu hi hung zik piak zing ing ka aw, tamlo ei, a tia. Ken le, Tu tom tom ah a ngai puai, awl in hi na'n a, ka ti ahileh, Tu ka hung zik piak lo ahileh hung kit man talo mai thei ka chu la, a tia. Ziaphat ah chu ken le, Zik thei ma ma ing ka, ka zik theilo ahileh le zing lam leh le zik thei ei chu lam, ka ti ahileh, Khawk lo leh, a tia. Ken le, Ahi, a him him ah, nang zani kua la copy maw? Ken la ka hung pe thei ta pua, sorry aw, ka ti ahileh, Khem khem, school ah lawite a ka copy ta kha, a tia. Ken le ka kiphat lam dan haw ka gen gen ahileh, Jessica'n, Gen gen ta kitia, zia haw po chu ka ngaitha da hi, a tia. Ziaphat ah chu ken le, Nau, nang la u lungkham lo di maw? La hung di la hung gen ma lam na em? ka ti leh, I it gen ma lam lo, ama le in a la tung nailo mai thei di ei, a tia. Ken le, A la lungkham kha diam maw? ka ti kit ahileh, Lungkham pua'n na ei, a tia. A umdan chu ka chia di doi ta maw leh, ti'n a hung dai a. Ken le, Doilo hial, jan khawvak ah um lechin le, la chia di hung kham nalai di ka hi, ka ti a leh, a nui a. Ka thingpi awmsa du la hileh ka hung awm piak di leh, a tia. Ken le, I, la chia ma hung awm piak inla, ka du hun un leh ka kidawn thei din tampi hung awm piak tang aw, ka ti leh, a nui a. Yes sir, ti'n a hung dai a. Jessica'n ka thingpi di a awm zaw phat in, ka lupna pâk in ei hung tung piak a. Zia zaw chun ka gei ah a hung kichu. Um in, ka hung taisan ngam pua e, la kiang ah ki um thei leh ka ut e khai, a tia. Ken le, Bangti em e? ka ti ahileh, La chang ah la um hi hawm di la kom, ken le ka hung ngai chu la, damlo hi kit nalai, a dam bêk hilechin lungthim le nop deu di ahi, a tia. Khem khem, En le hung ngai talo di kom, ahi ei leh bang gen di, nupa'n a kichêng ta le kihilo, nungâk tangval ngai ah kingai nalai i hi, hi la nau, eima doidan leh utdan dan ah um thei di hile'n ut ta ma di kom, ka ti ahileh, Hile le, ka hung taisan ngam pua chu la, a tia. Ken le, Nang chule Pathian i chung ah pha'n tin, zingkhua a hung vak kit ding gual in ei le kimu kit ding i hi chu la, ka tia. Ama'n le, Ei chu la maw u, ahi kei ka chia zaw phat leh nang kua la sawl vel vel tâk di? a hung tia. Ken le, Kei le ka tawi vel vel thei ta na hi la, nang la um ah ka vak kingêksak deu ah ei lam, ka ti leh a nui a. Lungkham kei kinau, ka in neite chapa pa'n a hung umpi zing zing ei aw, ka ti leh, Awle u, a tia. Zia zaw chun Jessica'n, Ti leh kei le va chia phot ka aw, khua hung thim man kha leh ka u le a la lungkham talo di ahi, a tia. Ken le, I, ei chu nau va chia inla, zing lam leh kimu kit nai ti aw, ka ti leh, I, a tia. A dingdok ah a chia ziang di hi ta'n a, ka ti ahileh ka biang a hung chawp piak a. A la dam kin kin a aw u, a hung tia. Zia lai tak ah chun vang ka dawnhu man ta pua, a chia zaw nung ah chun, I, ka tia. Jessica chia zaw nung ah chun ka chang in ka um a, nitâk leh Jessica hung vâk kit leh ka ut e ti'n ka kigel gel ahileh ka imu kha. Chawmkhat mawngmawng ka imu, imu sawt thim ta hi ding ka hi. Ka in neite chapa pa chun ei hung phong a, Um in, um in, ti'n ei hung ko a. Ken le ka mit ka vak ha ahileh ka in neite chapa pa ahi. Ka mit ka ha ha ah chu, Um in, la imu sawt ta nai ka tia, ka hung phot zing. An le la nêk hun talo ta, a tia. Ken le dâk ka vak et ahileh dâk 7 leh kim lam a la gi ta. Ka in neite chapa pa chun an a hung chawi a. An ka vak nêk dêk dêk ahileh ka in kotkhâk a hung kikiu a. Ka umpipa chun a va hong ahileh Jessica unu aw git gual gual ka he. Bawi, mi min a um e, ti git ka he. Ka umpipa chun le, I um, an a nêk lai tak, a ti. A hung lût phat ua chu ka vak et ahileh Jessicate unau a la hiu a. Ziaphat ah chu a gûk in ka kipâk ma ma zing a, ken le ka an nêk chu chawl in, U no maw, ginchâk lopi in la hung vâk zen zen ua, ka tia. Ka damlo lam chu ka hemil a. Ka vak dingdaw guat ahileh Jessica unu chun, Min ding sese a ngai puai, a tia. Kei le ka kichu tha kit a. Ahileh Jessica u chun, Min, la an chu ne zo phot ah, a tia. Ken le ka an chu ka vak ne zuau zuau a. Ka nêk zaw phat phat ah chu Jessica chun ka an kuang chu a hung sawp piak a. Jessica'n, U min, la va na maw, la ne tawm ne e, a tia. Ken le, I, ka va ma mai, la hung ma ua tampi ne zo ka tai, ka tia. Jessica in a u umna hi ei tangval bawl ngai se lo ahi. A ziak chu ama'n ei tangval bawl ut lo ziak hilo a, a u a za ziak hi zaw ahi. Ziaziak ah chu ken le Jessica chu a u umna nungâk bawl a bawl ngailo. Lawi leh pai kipawl gual ah kipawl sek ka hiu. An ka nêk zaw phat ah chu Jessica u tawh ka kiholim ua. Jessica u chun ka kisukkhâk dan ei hung dong a, thilpha talua hilo leh le gum deu deu in ken le ka gen ta mut mut ziang a, a ziak chu Jessica hetna zo vak gen ding chu ut sâm lo hi ding ka hi. Ka kiholim lim uh ahileh Jessica unu chun Jessica kiang ah, Nau, la lawipa hi a keng haw a khut haw bêk hung mêk piak tang aw, a ve i hi sâm leh, a tia. Ken le, A ngai sese puai u, ka ti leh Jessica chun a u thugen chu ka kiang ah a um theina ding lemchâng a la in, ka lupna chung ah chu a hung kal to a. Chawmkhat zaw'n Jessica u chun ka kiang ah, Ahiloleh la damlo sung keu kiang ah hung um phei phot zing ding la hi maw min, a hung tia. Zia a hung gen zing chu ka kipâk dan dan lamdang ahi. Ahinla pasal khat mi in a va um zing ding chu thil bailam talua ahi pua. Ken le, Nuam ma ma leng le, ngaisâm pua'n a u, Pathian jal ah dam pai ta veng ka ti. A dam maleh kei tai, mawk ah thada ziak ah ka kizam zam a ahi hi, ka ti leh a nui a. Chawmkhat ka kiholim uh ahileh ka lawipa Lilian kei hung entha dingin a hung a. Ama chu vang pasal ahi ziak le hi deu ding ahi. Kot kiu ti le a um pua, a hung vâk lut ziang a. Kotbul in, Min, la pha deu tam? ti'n a hung kiko nalai a. Jessica unu chun le maksa thim hi ding ahi, Kuama min kham nei a he leh, a tia. Ken le, Ei puai u, school ah ka lawite ei, ama hu a khuti mawngmawng ei, ka ti leh Jessica unu chun, Min, a ti leh va chia kit phot kau aw keu le, a tia. Ken le, Kichu phot teu u, ka ti leh ama'n le ka khâmna chu nêl ut diak lo hi ding ahi. Tileh, Bench sung lam in a la kichu phot ka, la lawipa chu tawh hung kiho phot u aw, mi ama le a hung ve hi sâm chu, a tia. Ken le, Pawt ngai sese puai u, ka ti leh ama le pawt lo in a kichu ahileh ka lawipa Lilian chu ka lupna lam in a hung lut a. Lilian hi tawt bawl pei mi, kam tam, mi gum khat le hi bawk ahi. Ka pali un ka kiholim ua, bang bang hem gen in ka nui khawm lai lai u. Ahileh Jessica unu chun ka kiang ah, Min, holim nop thim leh le keu va chia phei phot kau aw, jan le a sawt thim ta, a tia. Ken le, Awle u, zing lam leh hung vâk kit tang un aw, ka ti ahileh ka lawipa Lilian in le, Min, kei le va chia zing ing ka aw, a tia. Ken le, A bangti, nang bêk chu um phot ta chu, ka ti leh ka lawipa chun, Kei a gamla pen ka chu, a tia. Ken le, Ei chuleh zing leh hung vâk kit tang, ka tia. A bawn u a chia zaw phat ua chu ka lupna chung in ka chang ah ka kigel gel a, ahileh ka hetlo kâl in ka la im u. Ka khatlaw kit lam ah chu khua a la vâk ta, ka thodok a, an ka hun a, ka hun min zaw zaw'n an ka ne, ka kisak zaw zaw'n lekha ka zik ahileh Jessica a hung lut a, ken le, A mak tai, a bangti maw? School kai lo di, ka ti leh, Bang la tina diam ka tia ka hung kibang ma lam, a tia. Ken le, Ka pha nai, lekha awl awl ah kizik he maw kum sâng ah ka tia ka zik ei, ka ti ahileh, An ne zo ta, a hung tia. Ken le, I, dan ma ma kha ne zo, ka tia. Dâk 8 leh, dâk 8 leh kim lam a la gi ta, ken le, Let lo di la hi maw nau, ka ti kit leh, Let leh bang khaw, kai le ka kai pei puai, nang bawn hung kai lo nop le a nop puai, a tia. Ken le, Khem khem, nang chule, nang la kai lo leh kua note ka copy di la, tuni kai le chin zing kigin ni a ta chu la, kei le thawtani leh hung kai di ka tai, ka ti leh, Jessica chun, Thawtani leh hung kai tak tak di mam, a tia. Ken le, I, hung kai ngap ta veng ka ti, Pathian in lem a ti ahileh ka ti ahileh, tileh va kai ka tin, ka pel lam leh hung kibang kit di kei aw a tia. Awle ka tia. Ka biang ei vak chawp piak a, dam kin kin a aw u a tia. School lam zuan in a chia a. Kei le insung in ka lût a, ka lekha chu ka zik zom kit ziang ahileh ka imut suak in a hung suak a, chawmkhat ki imu he aw ka tia. Ka vak lup leh chawmlo kâl in ka imu ziang a. Jessica chu school a pel phat in a hung bang kit a, kot kamlo ka hi ziak chun a hung lût thei ziang a. Kei khawmu khawchang helo ah imu chu ei hung phong ngam zing lo hi ding ahi. Ka gei in chawmkhat mawngmawng a kichu. Ka khat law phat ah chu Jessica chu ka kiang in a la um ziang a, ken le ka mang lam ka sa, ka mit ka nuai a, ka et hoi ahileh ka lungsiat Jessica chu ka kiang in a la kichu. Nau, la kichutna a sawt tak ka ti leh, i it sawt talu nailo, ka hung ko leh la hung dawnhu pua, ka hung lût zing ahileh nang la la imut tui talua, ka hung phong ngam pua a tia. Ken le, hung phong ding la ka, ka imut sawt dan dan chu, ka ti leh ei nuisan a. Ken le thingpi la dawn dia ka ti ahileh, i it ka du puai a tia. Chawmkhat mawngmawng ka kiholim ua. Ahileh Jessica'n va chia phot ing ka tin, nitâk lam deu leh note zikpi kawm din hung kit guang ka a tia. A ngaina gual bawk in ka biang ei chawp piak a. Jessica chia zaw in, ken le an ka huan a, an ka nêk zaw, lekha ka vak zik ahileh school ah ka lawite haw'n ei hung veu a, ka lungthim ah chu kei leh kei ka kiho a, ka in neu tawh mi gual a nei zo le kihilo, zachat a um tai ka kitia. Ka lawi lak in le ka doi gual in ka um ngam hial puai, keima in ngei ngei ahi vang ah chu. Ka lawite haw chun nêk thei chi chuam chuam ei hung choi ua. Chawmkhat mawngmawng a um ua, tawt haw gen in ka kidai sau sau ua ahileh, Jessica chun ka classmate-teu un a hung ve ding uh chu helo hi ding ahi, ama le a hung vâk lût a. Ka lawite haw chu a mêl uh et ahileh mak a sak uh chu a het thei a. Ken le Jessica tawh kingai ka hi uh chu a het diu ka doi pua, kin a kin in, No lawi hung di lam kihe lawk leh Jessica kiang ah bûk hung thak piak ah aw kiti sese lo ding ah ka ti zing ahileh, ka lawipa Lilin in, Jan tâk ah khan le ei hung gen di la ka, a tia. Ken le, Ka hemil ah a kha lam, ka ti ahileh, Jessica'n, Min, bûk khoi ka koi dia, a tia. Ken le bûk chu ka la, Jessica a vak kichut ahileh ka lawite'n, Min, keu le va chia phot ing ka aw. Jessica chu a hung pan le ahi, amau in a nai nai hung um phot he, a tiu a. Jessica chu a taisan zing ua. Ka lawite chia zaw phat un, Jessica tawh keu ti gel ngawn ka um ua. Jessica'n, U Min, i lawite hin i kingai a het uh a he leh, kei hung phat phat in a chia zing ua, a tia. Ken le, He pua nau, a um le um sawt thim tau a ei. A him him ah, he leu le bang khawk, ka ti leh Jessica'n, Ka ut talo zen, a tia. Ken le, Bangti em? ka ti leh, Ka zakchai, a tia. Bang zachat e? ka ti leh, Pawl 10 le kizo nailo ah, min hung gen sia kha di kua e, a tia. Ken le, Khêm khêm, amau haw khu le kingai lem lum ven tiu, a genlo vang ua khu, ka ti leh Jessica chu a nui a. Bangma dang buaipi talo in ka paniu ah chu ka lekha zik diu chu ka zik ua, ahileh khua a hung thim ta. Jan dâk 7 ding vel in ka zik zo ua. Ka zik zaw phat ua chu Jessica kiang ah, Nau, la hung di la u kiang ah la hung gen na e, ka ti leh, I, ka hung gen ah hung khawthim mai thei di kei, ka hung ti ma lam, a tia. Ziaphat ah chu ken le, Ahi, nang chia ngamna di? ka ti leh, Chia ngam tho di kaw, a tia. Ken le, Hung thak ing ka aw, ka ti ahileh, A ngai puai, a damlo pa la hung vâkdaw di chule a awm puai, a tia. Ziaphat ah chu ken le, Ka ngap ta ma ma ei, mawk ah school kai di ka gingna lai ah ei lam, ka tia. Bangti ti hem ah ka gen leh ka thak di chu a hung nuam a. Ziaphat ah chu ken le, Tileh hung thak ing, ka tin, In a le chawmkhat bêk ka um ma lam thei khâk leh chia pai hi ti aw, ka ti ahileh, I, a tia. Jessica thak ding ah ka kisa. Ka lupna pindan lam ah chu lût in, ka damdawi haw ka vak nêk ahileh, ka nêk zaw leh zaw lo in Jessica chu a hung lût a, ka nung lam ah chu ei hung kawichak ziang a. Awle, episode 8 chan hin chawl phot hitin uh. A ban la ngai theina din la nop ahileh subscribe kha a la mêk in. Subscribe la mêk ahi chun notification kha le a la mêk bawk in.